Kapolri Jenderal Listio Sigit Prabowo mengungkap temuan bekas gergaji pada kayu-kayu gelondongan yang terseret banjir bandang di Aceh, Sumatera Barat dan Sumatera Utara. Temuan ini menjadi fokus penyelidikan karena mengindikasikan adanya aktivitas penebangan hutan sebelum bencana terjadi. Tim gabungan dari kepolisian dan kehutanan kini menyusuri aliran sungai dari bagian hulu hingga bagian hilir untuk melacak asal-usul kayu tersebut. Operasi ini juga terbuka bagi keterlibatan Satgas Penertiban Kawasan Hutan untuk mempercepat proses pengungkapan.